Witam Państwa bardzo serdecznie na debacie zorganizowanej w ramach projektu 24. sesji Sejmu Dzieci i Młodzieży pod tytułem Posłowie pierwszego Sejmu Niepodległej. Moi koledzy i koleżanki przygotowali inscenizację debaty politycznej pomiędzy dwoma kandydatami na posłów pierwszego Sejmu Niepodległej Polski, do którego wybory odbyły się w 1919 roku. Przejdźmy do pierwszego pytania. Czym dla Waszej partii jest patriotyzm? Według naszej partii patriotyzm to obrona kraju w przypadku wojny, która nieuchronnie się zbliża. To także płacenie podatków, dzięki czemu państwo polskie będzie mogło inwestować w infrastrukturę. To także odbudowa państwa po wieloletniej wojnie, która zniszczyła państwo. Przejdźmy więc do drugiego pytania. W jaki sposób przyłączyć ziemię Pomorza i Śląska z powrotem do Polski? Chcemy wesprzeć powstanie na Śląsku poprzez dostawę broni i amunicji. Chcemy także przeprowadzić plebiscyty w tych rejonach oraz prowadzimy rozmowy z Anglią, mając na celu zapewnić pełny dostęp do Gdańska. Przechodzimy do kolejnego pytania. Jak zjednoczyć pod względem gospodarczym Polskę i zniwelować różnice na terenach naszego kraju? Panie Ignacy? Chcemy inwestować w nierozwinięte tereny, na przykład budując drogi i dostosować tory, które były w zaborze rosyjskim, oraz oddać na dożywotnią dzierżawę ziemię państwowe chłopom, którzy mają problemy finansowe. Chcemy także wybudować więcej kopalni zapewniających stały dochód państwu i pracę górnikom. A jak chce Pan wesprzeć polskie rodziny i zwalczyć bezrobocie? Na to pytanie odpowie Wojciech. Chcemy zwalczać bezrobocie poprzez oddanie ziemi na dzierżawę chłopom oraz wybudowanie nowych kopalni, a także rozbudowę obecnych. Wsparcie rodzin to wsparcie służby zdrowia oraz zmniejszenie podatków dla rodzin wielodzietnych. Wysłuchaliście Państwo przed chwilą poglądów i planów przedstawicieli dwóch obozów politycznych. W wyborach pan Staniszkis i pan Daszyński zostali posłami pierwszego Sejmu II Rzeczpospolitej. Niewątpliwie bez zaangażowania obozu prawicy i obozu lewicy Polska nie odzyskałaby niepodległości i nie wprowadziła późniejszych reform, dzięki którym rozkwitła. Dziękuję bardzo wszystkim za uwagę.